Muhterem din kardeşlerim, Şen ko'ngildan mana sizning hammangizni da bugungi zo'r tantana bilan qutlayman. Albatta mana O'roza oyida o'sha jirlikda shunday motor masjid noshib beramiz. Shunda yashovchi musulmonlarga, yo'l bo'yidan boruvchilarga kirib bunda duo, namoz o'qirga bütün mumkinliklar bor. Bu zo'r xizmat menga kimdir ақша bergan, kimdir tuzgan, kimdir yordam etgan. Hammagizga da kim shu masjidni buldiruvda kuch qo'ygan, albatta rayon yetakchilarina, shu metsenatlarga barsına da zo'r rahmatlar. Egillikli savatda bo'lsin, bunday masjidlarimiz ko'p bo'lsin, dunyolar tinch bo'lsin. Allah'a şükür bu motor şaralarını da görüge nasip buldu. Bugünkü günde biz büyük şat, yine şatlarımız bugün motor meşinin tantanasına girdik. Meşitimiz indi 5-6 yıl öncesine başladı. Bizning avul halkı birden bulup, uşulay düzgünü, şu işlerine başlayıp giderse bizni meşitini tüzülüşü uyuşturgan kendisi anası büyük tırışlık, buyduğu tırışlık. Her vakit avuldaşlar bilen kengeship, avuldaşlar şulay tagında birlemleşip, şu zor işini başarıp berdiler. Kamil Hazretler, bugün bizde zor tantana. Biz bu avulda meçit açabız. Bu meçit bu avulda bek керек edi. Halk аны сарады, бек кетті. Мен барыгызга да рахмет айтам, ушкан үшін и ярдәм үшін. Alhamdulillah, şunday şatlıqlı kim kelip жетті. Мәчет түзү башлағанда шундай куркытайды. Шундай куркытайды. Башы бар, alhamdulillah, жер берді бізге. Глава, alhamdulillah, стройкаға рөхсәт берді деп. Ничек салып бітірербіз деп куркайды енді. Мына мәчеттә инде biz намаз оқый башладык, ифтарларды кіре башладык. Әле жылы да юк иде. Утларны, теге проволокалар белән итеп кенә, кара стеналар белән кеше җыелайды, alhamdulillah. Шундый мотор ифтарлар үтте, хатып чыктык. Менә бүген бәхетле көн килеп җитте. Аллаһка шөкер. Әлбәттә, кем мәчет төзелешенә катнашкан, булышкан, аның савабы гаять зур. Шул турында бик күп төрле риваятлар бар. Ләкин миңа Муслимның риваяты бик ошый. Муслим җыентыгында шундый Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламнан шундый сүзләр килә. Мен бана лиллаһи масҗидан, кем Аллаһ ризалыгы өчен мәчет булдырса, төзесә, катнашса, баналлаху лаху мислаху фил җаннah. Баналлаху лаху мислаху фил җаннah. Шундый ук сыйфатта Аллаһ субханаһу ва тааля җәннәттә аңа бер йорт бүләк итер. Ике сүзне ассызыклап әйтәсем килә. Беренчесе мислаху, шундый ук сыйфатта. Димәк, безнең мәчетләребез сыйфатлы, матур, затлы булырга тиеш. Икенче сүздә фил җаннah. Ассызыклап әйтәм, фил җаннah. Җәннәттә аның өе була. Димәк, сезнең адресыгыз, пропискагыз җәннәттә.